Менде бенд күнде телехале хайшынер эфирті таңчын өдір нерәділді программсты өтікіл жақын әжін Светлана Эндір мана қарцысты. Әресен президент Владимир Путин экономикіні сұрумыдар сүйірі давылыф бидіні әвірі көдмішан токцын амыр біші бәділ тоғды авчай күтсә жән әведін. Ең дорды үзген орын ұтғыдың экономикіні қалықары кежіқі дарылты болыны нарты дәркәді токцын амыр біші бәділгі жетемдігілі. Әресе қазадын ордудың дарылтығы да жана сүйірін еуытты президент онцы оник селена эдла худы тусхавы. Урдасын кесін тодигер энджеле хурахы урхцы орну тык тэткісін дээрен ғазадны ордудара хульчахы эдл уушы иктүлхімін. Халымык танчы энкеректі селена эдла хуна регионы болсындан басы эврят әлтян орылжаны. Цаглан кесін агротехническа керек үлдевірмі токцын ертімжіні сәні бәдлігі озылжы зурған зон тәвін минған тон буудя хурахы арғы өкчаны. Мана көді ғазарты эны ер сән үзімжі. Тегет Тәрі құралығына кампанияғы қалмық таңчы сән үзімчтағары челяқы зөвті. Федеральный сұтылыңғыла қамдан бедіні экономикін дәлгіртін көдмішігі царайдың давылжан әведінгеджі Бату Хасиков темдігіліп. Халимкин толғачы Бату Хасиков цикин гешін Антон Лопатинла хамдан цутлинг сумғырин комиссия нахлачы Эйла Панфилован ғардварты давсын сүйірті видеоконференцин янзар орылцы. Сүйірін орылцачныр бақчуд сумғывыр йосын регионму дунды давхы бақчудын сумғырин комиссия көдмішін тускар күндвір давылы. Форумин некітөрін ахы үйнерін дамшылты авылығын болжана. Энкерік эндер токсын бәділді екі чинерті. Политический керген екілтісті бағы наста улси орылғы керектегеджі президент Владимир Путин келісімін. Форумен еуіті бақчудың олын дуынды кеғы көдмішін тускары күйінді қывидынгеджі Бату Хасиков темділіп. Халимген толғачы таңшты евре ойнган, дөнген, болны Нилчан Күргджақы Эйла Памфиловады ханылты өргөвді гәд болғыла Бату Хасиковыз халимы қысонғырын комиссия нақлачына көдлімыш темділіп. Бембе Чужаев бағы үйнерті ойник тусхана. Эдін суғар сәні сұңғачныр болсын дәрін системді көтілігі зұрата. Эдінді дөңгі болжы бедіні қалымық икі сұрғылын ұлы дәрі сұңғырын зөвін болны еуудыны сұрғалын сұтлын ксекі бедін. Сүйірін еуудты қалымген толғачы қалымықты бақчудын сұңғырын комиссия төлі зұнның школы секхы седвер өгіл. Эйла Александровады мана седвер дөңгінсіді ханылды өргенәуге Бату Хасиков келіп. Қарсан царайдында өлжанавидны амыр алывына патентный систем олзылды кеверен үйілді қарғылашыныр үйілдіверін еуытты әресен федерасын алывына кодексен тоуды ордық объектмут әсі болықла физическа улысына өлі кәден алывына асы сұлық жана кеже қалымғар үйілдік федеральны алывына церкіктін залыты хойыр менің хойырын егдікші жылын алывына цаасына белдівір кеже зәңгіл жана. Нилхы бичктөтті болын әдіне әкнерті күргіжәхі әмчін дөңгегі ясырулхин төлі қалымғор көдмішін халықар Санкт-Петербургскі педиатрическі екі сұрғылын нәрті әрдімшінір іріф әдіні Манжиева нәрті бичктөдің әмчін сұтлынген көдмішін жілі. Әніне ашар қалымы көрдімчілі қамдан Петербургін әрдімшінір таңчын әмчін учрезденсін көдмііш ясырулхы керек үлдівір тоқтавы. Ән зұрағар давылжақы көдмііш орын өткен ахы неонатолог педиатрический екі сұрғылын ректоры Дмитрий Ивановин Нильчардав Б. Джил болыгын көнмышын бағы дөчі ғар регион мұтты отчы әмчін дөңгегі федеральный сұтлынгені сән кесін әмчінір күргіне. Керкті болыхыла бичтудігі педиатрический икі сұрғолин клиникті әмнілгінді еволына. Тадын таңчын өдір нәрәділді программ қаләжінәді ғарсан царайдында өлжанәвінің қалмық таңчы арғылашын өдірді белдівір кечіне қөнсәрен қөрін қойрыла бәрін әмтін арғылашын өдірі темділіхімін. Әнінді цук арғылашыныр орылысшы әвірі әділі ұшан үзілжі құлжы чәджіне. Әні дәкәт нек бизнес седвер дөңгіжіғі керек өлдір болжына. Орылсачынырын төлі ярым қәхүл бол байрин концерт болғымын. Байыр дейлерін талымыңды дәрі давықымын. Халмық таңшты балысынды сән таалта бәділ тоқталығына олына ғазыр ясырулығына федеральный төсвер дуған өгіліғына керек давжына әмпін дуған өксіне қөйіні қойыр менің қойырын құрдықчы жілі регионды ясырты орқы әмпіне бәді ғазыр болына дизайн төсвес шүгжі авықтықмыны. Түрін болжы онлайн дуған өгдік арығы давсын жілі ұзылтықмыны. Ән ұчырар ұрлысачынырын то кесін қолванды өсі. Дуған қойын сәрен құшын күртілі нәмін цек гос среда цек точка ру сайты госуслуги решаем вместе платформ узылджи кютсаджи болжана. Декет болхла ол нағызырты муниципалитет орылсачынын волонтер мудына приложен узылджи дуған өкчі болжана.
Тосхалтын көлігіна бұны қалығын Эдлахуны министр Эндер Арвын әмін часла Евре телеграм каналды шут эфир давол хамана. Соним сұлжақы сұрымудан аккаунты тәвжі чаджанат министрін келсер қару күләжіқы сұрымуд 10-12 бәйіні. Кучнара района Шинмер селенді Владимир Кандуевин саналдын редакцияны бүсі берілдені бөкер таңчын секета марағаны көбі дунды давбы. Владимир Кандуев Томсырта малчы болны механизатор бәсіміні. Керек үлдвір Владимир Санжиевичын күйікін Роза Хахлованы болны әніні авали. Юлиана Седверер болны таңчын спортын болын бақчын политикін министерсін дөңгәрі болықымын. Үнсіне бөкін федерация зокалымуд болны марғаны дигдара батлы в марғаны бәрін школыны стадиона искусствен дескерті болғымана сөрілден ғорван минут давығымана кемір чидл әділ болғыла нек минут немінтіқмін. Шын мерин марғанна халымык спорт болын сойыл дәлгүріғына болын әрілменді патрулығына төлі адаулық жана. Дөрілтхәр ирсін бичкітуд халын қотары тәдіткіміні гейчнерегі артисынар әвре үлдіверерін байролықымыны кемір сеткіл бәйхілі мүрі теме онжы бол жана. Декат болғыла саадгасы хақы арғы басы өгіктіміні. Спортын байыр хүн сарин арвын дөрілі болықманы марған арвын негіні час ғучын минутла екіліқымын. Күн тәтілі қалағайчынер әнігерін бидіні Евреяне ғарсан төксе жанаведін амарлығына өдірмедан олзы тұстағарда болтын.